Hello, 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 hello. Khai, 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 khai. Zogam Zomi i damtek hiam uh? Hello, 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 hello. Khai le, khai le, ute naute, tuni takin ah US gam a dingin a nitak lam hi ta in a nitak Central nai 10 val bang sat ta. Ahi zongin a Kawlgam lam, Asia lam a dingin a zingsang hong hi deih manin ah, zingsang pha, sun pha, nitak pha ci-in a masa in ah kihopih hang ei. Zomite i damtek hiam uh, i omna tekah sun pha, zing pha ci-in ah hih lai mun panin a nosiat ung ei. Hello, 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 hello. Na na share sak ziahziah un la, tuni pen Pasian in ah i Zomite sungah mipil misiamte zangin ah Zomite adingin ah thu manpha tampi tak hong kitangko khia dih manin ah, tuni a hong lut khate hi ta leh, hong lut lai dihte hi ta leh, hehpihna tawh na na share sak un cih a masa in ah pulak nuam hang in. Pasian hong hehpihna le Pasian hong ompihna tawh tuni in ah i fundraising bawlna, i fundraise bawlna ah nitak 250 kim bang Pasian hong hehpihna tawh live kiluan in ah Zomite adingin ah cialpi, Zogam cialpi a kibawlna ah tuni ciang dong i masuan, i makaih, i mapanna, i malaknate ah Pasian in ah hong ompihna tuni ciang dong gualzawhna le mabante ah a lametna tampi tak tawh Topa in hong kalsuanpih ahih manin ah a masa in ah tuni ciang dong kalsuanpih i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah online ah hong in a tha hong pia a sum le pai zongin ah, share bek tawh hi zongin ah, star tawh hi zongin ah, comment tawh hi zongin ah hong kihel Zogam Zomi a it, Zomi hing a ci tinten a Zomi khempeuh zong Topa in thupha hong pia ta hen uh. Khai le, lungdam hang in ah tuni a diakdiak in ah hun kipan hak peuhmah hang in ah, ahi zongin ah na telsiam un la, hih lai ah Zomite sungah i makaite, i mimuante tawh holimna, inn lam pau leng in ah niangtui dawn khawm in ah holim khopna a kizat khit ciangin ah i live hong kipan thei pan ka hih man un ah, a beisa i hun zat ngeina sangin ah tawmkhat hong kizekai kha zaw ahih manin ah, na na telsiam tek un cih a masa in ah kithum nuam hang in. A diakin ah tuni a hong kihel kha kuamah peuh in ah na na share sak hamtang un cih a masa in ah pulak nuam hang in. A beisa ni 200 val sungah hong kihel leh thugenna hong nei i siate, i makaite a kipan i siamahte hi ta leh, hih lai-ah fundraising committee member-te hi ta leh, media hong sepsak tanu tapa media team-te hi ta leh, mipil misiamte kipiakkhiatna tawh tuni ciang dong ma kisuan khawm to suak ahih manin ah, hih sungah Zomi le Zogam adingin ah hong kihel supna bainate om ta leh tuni in ah gam le lei itna tawh hong kihel khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih zong tuni in ah thumna lungdamna kiko nuam hang ei. In tuni pen i hun tuamtuam paisak, tam paisak kei ni in ah diakin ah Pasian hong hehpihna tawh hih Zogam fund ding ahi zongin ah, Zogam sungah Zomite kipumkhat in ah i gam i lei i puah i zun nading ahi zongin ah fund zonna i bangmah in ah masa in ah hih online fund zonna ah Zogam Zomi adingin ah hong kihel un. Tua mah bangin ah ZNV Corps ah hong lut nai lo khempeuhte zong itna tawh hong hualkham den ung cih tua khat zong gen nuam hang in. Tu laitakah i zuak ahi online ah i ticket, i kansan me zuak zong lei nai lote hehpihna tawh na na leisak lai un. Bei dekdek ta ahih manin ah cih zong tua zong kitheisak hang ei. Tua bek tham lo in ah star hong pia, GoFundMe ah ahi zongin ah i 1 million project sungah hong kihel khate hi ta leh, hong kihel lai dihte hi ta leh zong nakpi takin ah lungdam hang cih tuni in ah a masa in ah lungdamna le mapan khop nading a kihanthawnhthawn le a kizawnzawn mah hi zel hang ei. In i theihsa mah bangin ah Zogam movement, Zomi movement, Pasian hong hehpihna tawh tuni ciang dong kikalsuan toto in ah ZPCC nasepna zong Pasian in ah lawhcinna tampi tak hong pia toto. In India uliante tawh alliance bawlna kimuhnate a kipan in ah Pasian hong hehpihna tawh Pasian in ah Zomite thupha hong pia in gamlian gamthupi makai pipite tawh zong kimuh theih nading hun hong lem toto bek tham lo in ah, gam tuamtuam, mun tuamtuam ah Zoom kihong kawikawi in ah tuate zong Pasian hong hehpihna tawh maban lawhcing toto le picing toto ci ni. Federal Affair lam panin ah nasepnate zong Pasian in ah lawhcinna hong pia to. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah Zogam sungah Zogam galkap ding zong Pasian hong hehpihna tawh training batch 39na a kineih laitak hi in ah a sawt lo in ah training manna pawi zong a kinei zo dih suak in, mai kha sung bangah gualzawhna pawi a kibawl ding ah zong lametna kinei in ah, tu laitakin ah Zogam sungah galvai savai ah gen dih hot news lian om lo. Ahi zongin ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte Pasian in a thupha hong pia in ah i maban kizom toto thei hi cih tua khat gen nuam hang in, tua bek tham lo in ah Europe gam panin ah a ciah sanggamte khat in zong Zogam galkapte ading ah a kitangsam mahmah inn le lo a kipanin ah van le na pawlkhat zong na na khenkhia zo cih zong den mahmah in ah kiza ahih manin ah nakpi takin ah gam le lei itna i piakkhiatnate hangin ah nakpi takin ah lungdam hang cih tua khat zong pulak nuam hang ei le. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah a beisa a ZPCC le India uliante kimuhna i man khit ciangin ah Pasian hong hehpihna tawh i mabante hong limci toto in ah tu laitakin zong Chin Pyine sung Zogam sungah thautawi group tuamtuamte tawh mahameih ahi zongin ah kipawlkhop nading i hanciamnate Pasian in ah a banban in ah gualzawhna hong pia toto in ah tu in ah zong group pawlkhat tawh hoih takin ah mailam ah nasep khop theih ding ahi zongin, mahameih in ah gam le lei kemkhawm ding, cingkhawm ding ahi zongin ah, tua bang danin ah kipawlnate ahih kei leh ngaihsutna vaihawmnate hi ta leh, Pasian in ah ei tha bek hi lo in ah mi kipawlna tuamtuamte tawh kipawlkhawm thei ding in ah, mite lungsim hong lawng in ah, Zogam galkap lam panin zong tua bang danin ah nasepna ZPCC mabante zop theih nading in ah lam hong kikek toto bek tham lo in ah, tua bang danin ah kizoppih ding kinei dimdiam to bek tham lo in ah a sawt lo, tu kum sung mahmah in zong Zomite thautawi tuamtuamte tawh mahameih in kipawlkhawm in ah pum khat Zomi ah sisan khat i hihna sungah i kipawlkhop theih nading pen tu laitakin ah ZPCC in ah hanciam le i lungtup penpen ahih manin zong tu laitakin ah Zomi sungah thautawi tuamtuamte kigensiatna, kikosiatnate beimang ta a tu in ah kipawlkhop nading le mahameih ahih kei leh unau sanggam khat i hihna, beh khat phung khat, sisan khat i hihnate gawmkhawm a pum khat i suah theih nading in ah hanciamna nasia takin ah a kisem ahih manin tua zong a kuamah tekin ah Zomi a kici khempeuh in thungetna mapang khawm in ah Zomite kipumkhat nading in ah nakpi takin ah thungen khawm ni. Pasian hong hehpihna tawh beisa i thungetnate Pasian lawhcinna hong pia in ah tua i gengen kipawlna tuamtuamte tawh zong hoih takin ah kizopna kinei khin ta hi cih zong tuni in ah thakin ah mipite tungah kihawm sawn nuam hang in, nakpi takin ah thangah huai le lawphuai mahmah hi cih tua khat gen nuam hang ei. In tuni thu tampi tak gen nawn kei ni in ah tuni tak hun hong zang ding in ah hih lai-ah Zomite sungah i zahtak le Zogam a diakin ah Kawlgam nainganzi sungah kum tampi tak Kawlte pau kawmpak leng in ah, bangci diam aw, sauveipi tak Kawlgam sungah, Kawlgam nainganzi sungah a nasemsa ahi, experience nei mahmah ci ni ei, Zomite ading in ah, ahi Pu Kam Lam Khup tuni in ah Zomite tungah ama i tuahkhak thute a kipan in ah Zomite ading in ah kipumkhatna le mailam ah kalsuan zia ding zongin ah ama muhna gen nop bangbang a gen ding in ah tuni in ah amah hong kiging thei leh hun hong pia zo ahih manin ah ama tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih tua khat a tomno in ah kimeisen ni in ah, den ciangin ah amah le amah zong kisam a sak a le kimeisenna hong nei hen la, ahi zongin ah mipi Zomi a kici khempeuh a tamzaw in ah i tel ding, i telsa suak ahih manin zong kul venvan lua in ah um khol khang in. Tua ahih manin ah tuni in ah aman Zomite tungah message hong piak nop bangbang, gen nop bangbang hong gen ding in ah amah tu in ah hong kihel thei ta, hong lut thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang in tu in ah amah a ban in ah a hunte a zang ding in ah amah a sam hi pah ni, amah gen nop bangbang hong gen hen la, tua khit ciangin ah mipi lam panin ah i theih ding in ah star le ahi zongin ah GoFundMe ahi zongin ah comment ah hehpihna tawh tak ciang i ticket te ahi zongin ah i piak ding na na mangngilh kei un la, tak ciangin ah gam le lei tu laitakin ah party tuamtuamte hi ta leh election vai Zo Kawlgam sungah tuamtuam khawng zong om ahih manin ah tuate dotnop telnop a om a le zong comment ah limci tak mah in ah hong gelh un. Hoih taka dotna tawh, theihnopna takpi tawh a tel nuamte in ah comment ah hong pia un la, tua pen hih lai-ah ko nong na etsak ding in ah hong dotsak ding hi ung cih zong mipi lam panin ah hong thum nuam ung ei maw. In tua in ci in ah tu in ah Pu Pu Kam Lam Khup zahtakna tawh samin amah hun a pia to pah hi ni. Pu Khup, dam hiam o? Ei, lungdam ei. Leitung bup a om Zomi khempeuh i dam kim hiam o? Tuni in ah hih bangin ah ZPCC Fundraising Committee te, tanute i deihsakna le hong hanciamna uh tawh tuni in ah leitung bup mun tengah a om, tu laitak bangin ah hih Asia Kawlgam bang ah hi leh zingsang lam hi in, mun pawlkhatte ah sun hi kha in cin, US gam lam bang, Western lam bang hi leh zan hong suak ding ahih manin ah tuate khempeuh a mikim online panin ah hong en a kuamah peuh hong cibai ing ei cih masa in ah tua thu hong pulak nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah ka gen nop thu in ah independence suahtakna ngah nading i hanciamna le tu laitak tua i gam i buaina, gam kilamkik nading in ah i hanciamnate tomkim cing in ah pawlkhat kong gen nuam a, i theihsa zong hi in cin, ahi zongin ah khatvei a ki-remind kik, ahih kei leh kiphawksak kik dan in ah i ciapteh ding in ah deih ka hih manin ah tuate tomkim cing in ah kong gen sawm hi. Tua hi in independent i ngah nading in ah Kawlgam ah minam kim in ah kihanciam in Mangkangte ukna kum 100 val sung panin suahtakna ngah nading in ah nakpi takin kihanciam in, tua i hanciamna sungah a mimal in ah ci leng tul kisi lo ding hi. Luang le ban tawh kisai in ah hanciamna Japan-te zong lut, Mangkangte tung panin ah independent kingah hi in, tua sungah ka gen nop thu in ah tua i ngah theih nadingin deihtak a bangbang a i hanciam hangin i ngah theih nadingin 1941 August 14 ni a galpi nihna hong pian tak ciangin ah Mangkangte i ci mai leng US kumpi Roosevelt le England te i Prime Minister ahi Churchill te thukimna dungzui chet giat sungah, diakin ah tua sung panin ah chet thumna hangin ah England te i ukna sungah a om minamte in ah suahtakna deih a, ahih leh tua zahtaksak ding cihna dungzui in Kawlgam in ah independent i ngah theih nadingin ah a kiphukhia zo hi in ah, tua sungah Kawlgam pen Mangkangte hun sungin ah mun nga in ah hong uk in ah, nam nga in hong uk in, Kawlteng khempeuh phasa pala sui a ci Aung San tawh tua Rakhaite hi ta leh, Munte hi ta leh a kihel phasa pala sui ah, tua sung panin ah Aung San hong pusuak khia in, tua panin Federated Shan State sung pan a Sawbwa teng, tua tak ciangin Chin Hill Regulation Act sung panin ah Zomite hi ta leng Falamte, Khalkhate maw, tua teng bang kihel kha thei in ah, tua tak ciangin Buffer State ci in ah amau le amau independent nawlnawl ah ahi Karenni-te cih bangin ah mun nga, ukpi nga sung teng khempeuh thukimna tawh independent a ngah thei hi. Tua thukimna ngah theih nadingin ah Aung San in, Aung San Act Lisa Cho ci in ah amah a va kimuh tak ciangin ah hih Kawlgam bup khempeuh independent ngah nadingin ah tavuan ka la hi ci in ah aman hi in ah, tua bangin ah hi thei lo hi ci in ah mualtung mite in ah sikkhau na na sat uh ahih manin England kumpi in hih sikkhau sisat na mu hiam, nang bek tawh hih piang thei lo hi a cih tak ciangin Aung San in tua teng khempeuh ka va si zong ding hi ci in ah mualtung mi teng khempeuh Shan gam Pinlong ah Shan-te i, Sawbwate i makaihna tawh hong sapna dungzui in ah ei Zomi panin ah zong kihel in Khalkha Falam te zong na na kihel thei in ah, tua kikupna ah Aung San hong pai ngiat in ah a tawptawp ah February 12 ni in ah thukimna suai kaih zawhna letmat kithuh in ah i gam pen tua dan tua dan lam ding cih hoih takin ah amau i lametna a om tek dungzui in ah thukimna hong nei thei uh hi. Tua dungzui in ah i Kawlgam hong kikum to in ah, tom gen le hang i theih kha vive hi in, independent hong kingah. Ahi hangin ka gen nop thu in ah, i Kawlgam a kilam lai pek in ah hazatna, huaihamna, angsung cih teng tawh i gam pen a kilam hangin tuni ciang dong a buaipih. Tua hi in ah Kawlte pau le a sahkau mah a naungte cia ci hi in, hong piankhiat limlim pah phot a pen sisan naisan, kithahna, kihazatna, tun Azani ni i cihcih July 19 ni pen tua kihazatna, huaihamna, angsung theihna hangin ah i gam tua ban hong kisuzan mangin independent i ngah phet mah in ah tawlanyi hong kipan hi. Tua in ah tom gen to le hang, tua constitution dan in ah ci ni ci le thum vei a kinei ta suak in, 1947 constitution tawh, 1974 constitution, tua ciang 2008 constitution, constitution pi pen thum bang a kilaih ta hi in ah, tua a masa pen pen nangawn ah independent i lak cil lian a i kithukimna nangawn ah party democracy sanit tawh hong paipih mawk uh ahih manin ah, tua lungkim lohna hangin mualtung mite hi ta leh Kawlte mahmah sung pan a tawlanyi hong kipan. Tua tak ciang a Karen te hong kipan, cih dan in ah mualtung mite a ban a ban in ah hautawina hong kipan ngeingai hi. Ahi zongin ah tuni ciang en kik le hang, kum 70 val sungah independent tua a kipan ten ngah nai lo hi. Tua pen i ciapteh ding thu hoih khat hi maw. Hi in ah thautawi tawh suahtakna kingah zo lo hi cih Kawlgam dinmun tu ciang kum 70 i phiattanna sungah i muh thei hi in ah, tua sungah a diakdiak in ah tuihual dan in ah ci ni ci le hang, revolution dan in ah ci ni ci le hang, 88 om in cin, 2007 om in cin, 2021 tua nui u tawlanyi mah cih dan in ah a hualpi om in, a hiang Kawlgam ci mai leng i gam i lamkik nading ah i hanciamna sungah gen ni ci le hang, tua 1947 constitution pen dik kisa lo ahih manin ah puah kik ding, Buddha bada pen naingan bada phit piathan ding cih khawng gin tak ciangin ah mualtung mi teng khempeuh 1961 Tawngci ngila khan kinei in ah, tua lai-ah mualtung mi teng khempeuh a kihel suak hi a, 300 val bang kikah thei in ah, tua lai zong Zomite sung pan in ah ci le hang Pu Mang Tung Nungte hi ta leh Pu Cin Sian Thangte hi ta leh zong na na kihel thei in, tua bangin ah Zomite in hun sim hun sim ah Kawlgam kilam nading, independent ngah nading, lamkik nadingte a kihel tawntung Zomite i hihna zong tuni in ah khatvei a thak in ah a kiphawksak kik nuam hi hang. Tua hi in ah den a ka genna sung panin ah 1961 kum deihtakin ah nasiatakin ah kikhel nadingin ah constitution dong kipuah pha ding ci-in ah gelna ki-om a, om in lo. 1972 kum leuleu tak ciangin ah Aung San Suu Kyi pan hong hih tak ciangin ah constitution gelh kik ding a cih ciangin ah tua lai munah ei mi sung panin ah mipil misiam tampi tak mah kiman leuleu in, 72 kumin tua sungah zong kei ci mai leng Pu Cin Sian Thangte a kipan pawlkhat kihel in, 1988 a zero pungah zong ei mite tampi mah kihel in ah, ci mai leng Zogam i cihcih tua Chin State sung panin ah zong sangnaupang, GTI sangnaupang pa i sihna hangin ah 1988 nasiatakin ah hong hi thei hi. Tua khit ciang 2007 Swe Win Yaung Sina San Fran Revolution Ci-in ah tua lai zong ci mai leng a diak in ah Chin State sung pan bangin ah kei le Pu Kap Khan Khual bang a na kihel. In ah tun 2021 tak ciangin ah thautawi in ah a diang masa penpen pen Zomite mah hi a, Kalaymyo Tahan veng pan a kipan mah hi a. Tua in ah ka cihnopna ah Zomite pen Kawlgam suahtakna ngah nading hanciamna ah hi ta leh, Kawlgam kilamkik nading hanciamnate ah a kihel tawntung Zomite i hih lam i phawk ciat ding. Tua pen deihna in ah tua hong pulak hing. Tua hi in ah kei kihel diak ci mai lehang 2007 kum ma in ah kei pen naingan yi sungah ka lut lian pen 1998 hi in ah CRPP a kiphuat cil. Ka pa pen CRPP a phuat uh September kha ni 9 ni a kikupna uh na nawi teng khempeuh a man khit. Ni 9 ni nang kimatsak tak ciangin ah Zangkong a kidel sukin tua dungzui in ah Siante hi ta leh mualtung mi tuamtuam le NLD makaite tawh kimukhawm kawikawi in ah taisuk taito in amau zong sawltang zang ang zang in ah tua dungzui in ah kei zong naingan yi sungah hong lut in ka thuk lut diak bel 2003 kum hong suak ven cin, Chithungpit ah ka lut maw. Tua in ah tua zong EYNG ci-in ah ko 1998 kum a kipan in ah laisim ding khawng kipia in ah, ci mai leng knowledge sharing maw, ci-in ah holimna kinei kawikawi in tua lai in ah tua bang in ah suak taktak in ah conference dan ahih kei leh meeting pi dan cih dan om thei lo ahih manin mi inn khat peuh a pai. Tua ciang laibu hoih khat kipia, hih na na sim o ci. Tua dan a letkan a kihi in, kihi toto in UGV ven a kisem hi in, 2003 tak ciangin ah Sia Min Tan i tapa Mopawi March kha 22 ni hi ngel in ka ciapteh khel kei leh. Shan Muset tin makaipipa Sia Min Tan in ah ama i tapa Mopawi Paulapa tua tengah Pinlong lai-a Sian Sawbual le Mathu mi nih kum 80 val, kum 87 khat le 82 khat na na dam lai in, tuate in ah ko Sian naupangte tawh hi ta leh, Rakhine naupangte tawh hi ta leh, Kaya naupangte hi ta leh, Zomi sung panin ah tua in ah Pu Kam Sian Mung le kei bang na na kihel thei in ah, ko pen tua lai hunin ZNC khangno hi in ah, UNA khangno min tawh maw, tua lai munah a na kihel hi in, UNA khangno honpi khat hong kaikhawm in ah, tua lai munah nitak in ah thugen khopna nei in, tua Sian Sawbuate mi nih a dam laite in ah, ci mai leng, hong let luai ve, pakhom piau maw. Tua lai munah bang gen hiam cih leh Sian Sawbua pan, ut in ut ta kei le uh cin, tu in ah mualtung mi khangno note in ah Pinlong ah i maban i tut nai loh khempeuh note liangko tungah kong suan uh hi. Ci ngeu in, thupha piakna le thungetsakna dan mate hong neihna dungzui in ah kei bang pil, a pil pen zong hi lo, a thei pen zong hi lo, bangmah thei lo. Veina tawh kipan khia in ah, kei i ngaihsutna sin toto ding, sin kawmkawm le sem pia toto ding ci hi in, theihman, pilnan, siamman ci zong hi lo in ah, ka hun ka piak zawh tantan in ah, hun pia in ah, a mapang toto ding in ah, tua lai mun panin ah, 2003 kum panin ah a na ki-ap ka hi a. Tua dungzui mah in ah ko hih bang tawh mualtung mi UNA min tawh cih bang hi thei kei in, Zoom min khat, network min khat hih ding hi hang ci-in ah ka na phuan uh a, tua ni nitak mah in ah EYNG, Ethnic Group Network Group ci-in ah, Ethnic Youth Network Group maw ci-in ah ka na phuan uh a, tua lai-ah a kihel mualtung mi teng khempeuh teng panin ah minam ci mai le hang, pine khat panin ah mihing khat, mi khat ta leader kilakhia in, tua leader te in ah amau i ci mai leng downline system in pai in ah ei konjak tek tawh hih ding, na sem ding, gam le minam a ding, i gam kilamkik nading in ah ei teng in ah ma pangkhawm ding hi hang ci in ah tua kipan in ah kisemkhia in ah 2003 kum in ah Pu Kam Sian Mung mah in ah Thai gam a contact ding, contact person teng aman hong mukhia thei in ah tua tawh ko pu tu va zin in ka zinna dungzui in ah bangbang in zan ah ci in ah 2003 kum kum bei lam tak ciangin ah Thai gam ah tentan tuamtuam kah dingin ah ka na pai thei uh a, tua lai-ah Pu Kam Sian Mung, ci mai leng James kici in ah Nobau hi in ah Kachinte hi in, ahi hang a amah pen ka sanggamnu a u pen Nu Cing Sawm Lian i pasal naupa hi in ah Khristian zong Khristian hi in, tua ciang Thai pau pen la siam, a lai dong a aman a thei khinsa khat na na hi in, tua pa zong tonpih thei in ah, tua khit tak ciang in ah Lian Thawn Ngam te pawl, tua tak ciang Pu Thang Khan Gin, Thang Gin Lian mah, amah bel Phunphivi sang pan a sang a kah pawl hi in, Sagaing Phunphivi sang pan a a man pawl hi in. Tuate zong hong kihelkhia thei in ah, a masa in ah ko teng in ah na na phukhia in, tua lai mun panin ah, India lam panin ah, den a Pu Min Thang i gen mah bangin ah Pu Daniel te khawng hi ta leh, Pu Suan Mang te tun US a om maw, Pu Daniel bel nusia khin in ah, tua khit tak ciang JS Mang i cih zong hong nusia khin in, Kalaymyo a teng hi in, tuate teng in pen tua lai hun in ZSYO ci in ah India gam ah na na phuan khin. Ahih manin ah ko zong bangbang hi zong ah ZCDLA ci leng la, ZNCLA ci leng la, lem kei in, India lamah tua om khin ahih manin ah tua India te i Eastern in ah om leng, ZSYO mah in ah om in ah Eastern ci leng cih ngaihsutna ko teng ka ken kikup tak ciang ah nei thei in ah, bangbang hi zongin ah ci, India lama te tawh ka kikup tak ciang ah a tawpna India lama ten Eastern in na na om un ci in ah phalna, i minam a ding, gam a ding ngimna mah tawh tua lai in ah hong phal in, tua lai dung tua mun ah ei mi, mi 200 val bang pen politics tu in ah US gam khawng ah hong omsan tampi tak om un cin, tu ni a zong hih lai mun ah a kah kha zong pawlkhat om thei kha in cin. England ah zong om, tua sung mahmah panin ah zong tua tak a tintan kah a sia siamahte, Mangkangte khawng zong om in ah, tuate mahmah tawh zong hong kiteng pha bang ei mi sungah mi thum om hi maw, ci dan hi in, tua bangin ah Pasian in ah maipha hong piakna, gam le minam a ding sepna bawlna hi hi ci a tuni dong in ah i maban, i kalsuan sawm, Zogam ah Zomite in ah thuneihna nei ding, a bukim thuneihna nei ding cih i ngaihsutna tuni ciangin ah a tangtung nai lo hangin ah kikhawl het lo in ah kisemsem lai in ah, tua sepna sungah kei bang EYNG ci in ah Kawlgam 2007 Saffron Revolution ah na na kihel kha in, tua lai ah zong Tavei Committee Kawlgam bup a ding mi 10 kitelkhia in ah, tua lai mun ah ka min sel ci mai leng Caw Su mah, Kawlgam naingan zia Caw Su tawh mi tampi takin hong thei in, tua Sui Wa Yang a piankhiat nading ngiat a Thai gam pan ah a phukhia te lakah Zomite kihel hi hang cih tua no zong hong angtangpih nuteh ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah kong pulak a, tua CEU committee sungah kei kihel ka hih manin 2007 kum Sui Wa Yang tua committee kiphuat khit a kipan hong kizongin kha thum sung bang ta in ah kha 10, kha 18 ni in ah, ka lawmte kimansa khat in Niangtui Saya hong cheng in ah, a thau lai ten na na golhguk ven cin hong man zo lo a, e kibubu khin hin. Tua pen lawmpa hong hi in ah, hiang ka lu vet ka mu pen a man tua lai mun ah kam khat zong zang lo. phamawk in, tua teng tawh tua Kawlbuh khaukhihna na thuak in, ko tua UNG sung panin ah mi 13 kiman kha in ah, tuate i thusuah teng khempeuh kei bang ni 20 sung vilvel MI te hi ta leh, Trin Tap Phuai maw, te i thusitna nasia takin a thuak in, a tawpah tong gen to le hang kum 33 thong ke dingin ah, a mengchia in ah Insein thong sung ka tun hong kipuak khit zawh kum khat cing lo deuh kha 8 khawng in ah ka thong kiatpih taikhan sunga a omte a lungsim cidam lohna ang om, ci mai leng physical hi ta leh, tua lungsim cidam lohnate hong om in ah, mi pawlkhat hong zawngkhal mahmah in, tua tak ciangin ah bangbang hi zong hih pen i gam a dinga lah hamphatna piang kei in, ei a thong hih sunga taikhan sunga omte a dingin zong hamphatna hi lo ahih ciang, hih pen pulak loh phamawh hi ci-in ah, tua pulak dingin ah ko taih ci mai le hang, teacher taih tinhnit om in cin, Insein thong veve sung pan taikhan ah hong kikoihte pen teacher taih sungah hong kikoih zaw in ah, tua tinhnit sunga a om, tit sung mi bek a pen mi 30 bang ki-om in ah, tua nit sungah zong tua kim teng mah ki-om hi. Tua sung panin ah 88 sang naupangte pen taih nit sungah om uh in, tuate sung panin ah mi nih, taih tit sung panin ah kei cih bang a kihel paikhia in ah, thawngpai thawngmute tawh kimu khawm in ah, ko i hamsatna hong gen kei le ung, no zong Pasian hi sam lo na uh ciang, hong thei lo ding na hi uh ciangin ah, ko hamsatna pen tua bang in ah, lungsim cidam lohna, pumpi cidam lohna tuamtuam om in ah, zato ah kipuak kei in operation nangawn om in, i hihna hangin ah tua bang Kawlbuh khaukhia hih banga taikhan sungah nong koih uh, ni khat nai khat bek lamsiau dinga nong koih uh tawh pen hi thei lo ahih manin ah, tua pen thong ke khempeuh tawh kibang in ah, suakta takin ah zingsang nai 6 panin ah nitak nai 6 kikal sung suakta takin lamsiau theih nading cih ngen in ah, pawlkhat in taih nit a te bangin bel amau an ne lo, sandah pia uh in, kei lama taih tit a te an bel an ne lo hi lo in ah, tua thu nong gen masiau lam ka siau kei ding uh hi, lamsiau nai khat sung zong ka pusuak nawn kei ding uh hi, ci-in ah ko teng in ah tua dinmun tawh ka na kan uh tak ciangin ah, ka kan zawh ni nih khit ciangin ah nitak nai 9 pawl in ah hong samkhia pah in, taih tit panin ah kei, taih nit panin ah Ku She ka cih khat uh leh, Kumaki hiam aw khat hi in, amau nih ko teng pen thawmaji hong puak lian, hong samkhia in ah, ka lawm ka gualte un ah hih teng peuhmah sikhuai a puak ding hi, nakpi takin zong sat gawp ding uh hi, va gawp ding uh hi, ci lunghimawh uh in, tua sung panin a zing cianga ko pai tu zan bang ahih leh a zingsang tak cianga yongtho om veve lai ciang, tua yongtho tak cianga lawmten tua na gen media kikokek ziahziah tua hun lai in ah, a tua tak cianga a thawngpaite zong lunghimawh in, thawngmu hi ta leh, ngiungchote pawl hi ta leh, a tua tenga ngiungchote tawh hong kimusak in ah, tua nong ngetna uh pen hoih hi in ah, ahi zongin ah ko pen thawlaiten a meng hong piak uh ahih manin ko bek tawh hi thei lo in ah tungsiah ka na ciaungciau kul ding hi ci ngiungcho pa kul in tua lai in ah hong gen in, hong genna dungzui in ah kei zong tom gen to le hang, a meng kichiah khit tak cianga Myaungmya thongah hong puak in, Tua kei i paikhiat khit lian le tua ka nget teng uh khunpiuchet ngah uh in, kei nunga teng in ah nuam taka amau teng in, ci mai leng tua a khun hi maw, tua innseng thonga om teng khempeuh in ah tua suahtakna na na ngah to. Tua zong nakpi takin ah, ci mai leng thong sung nangawn ah Zomite in ah tua bang nak kisem hi cih kong pulak nopna hi zaw in ah, tua khit ciang Myaungmya thong ah ka pai leuleu tak ciang a escort tawh paipih lian uh a Myaungmya thong buk pen, ci mai leng thong khempeuh ah bohthuat ci-in nasem a paikhia uh e. A tua teng khempeuh na khak tan, kuamah bohthuat thei lo. Thong sunga teng khempeuh pen tansisak in ah, a kei tun masiah tua na na hi in, tua takah ci mai le hang, Pu Hau Khai bang om leh, Hau Mun Khai bang om leh bel, aman Myaungmya thong ah amah na na om khin bilbel in. Tua le amau pen innseng thong pana piatna zong a gilo mahmah. Ci dan a, a humpi sang dan khat a na na kigen khol uh ahih ciang a, a thongvai cih ciang. Tua dan in ka na tun lian tak ciang a thongpaite khawng lau lua uh e. Tua ka thawng muh pau bang uh ken thei lo in, aman a diakguat tong pai mawk ahih ciang a, hong hih gaga, nang bang na hiam, nang kua na hiam, bang hia thu na hiam, cih teng ka na dot gawp khak tak ciang a, amah bang ka tansi uh ciang a, aman hong gen kik e. In ah, a masa ka om dan mah uh a, Myaungmya thong ah ka tun tak ciang a, tua dan a hong koih sawm in, tua tak ciang ken innseng thong ah zong tua dan in a hanciam in ah ka na hi, tun zong tua a gah hi ta hi, Kawlgam bup a ding ken ka nget hi. Tua ahih manin ah hih pen hong pia ding na hi uh hiam, pia lo ding na hi uh hiam, nong piak kei ding uh leh ken media thawngsa kimuh tak ciang a pulak khia ding hi. Ci-in ah tua ka na vau tak ciangin ah tua lai mun ah tua zong khunpiuchet na na ngah kik in, tua khit ciang an nek tui dawn pen inn a te gamla mahmah, kei a pen Kalaymyo matpungten ahih man a Myaungmya thong ah hong puak hi. Ka lawm Rakhaite khawng bang hi leh Sittwe, Sittwe ciang a Putao khawng na puak uh e. Ci dan a hi in ah ka gen nopna ah Kawlgam nainganzi sungah i lut a kipan in ah i theih ding ah, ci mai le hang, Kawlgam nainganzi sungah i lut leh zawng ding, genthei mahmah ding, innkuan sung nuntak zia, kawlbuh khau khi zong kithuak thei, a tawpna kamsia leng i luang nangawn. Tua pen thau tawi hi nai lo, hiam tawi a revolution ahi hi lo, politics, underground movement zong hi bek lo. In ah, ci mai le hang, gam thu i sepnate ah, tua ban haksatna gam thu semte innkuan bangkua sungah tampi tak kituak in ah, ka lawmte khat bangin bang ci hiam cih leh, lawm ci hangin a pate lawm hi zaw in, a hiang ah amah bel tawlai sunga sauveipi tak a na om hi in ah, U Caw Su aw, nainganzi sungah na lut sawm leh thawng tong thawng ci se ve man, thawng tong thawng caw lua nai a me U Caw Su ye. ပထမထောင်ကတော့ အိမ်ထောင်ရေး မိသားစုအရေးမှာ tua pen bangzah taka hamsatna om ta leh tua pen kantan zawh ding hanciam kul. Nambat nihna, kawlbuh khau khi thuak thei, hun sim kigen thei lo, bang hun ang kiman ding cih kithei lo. In ah, khelang khat pen thong sungah om dan in kituat in ah, nainganzi pen i sep kul hi. Tua in ah a thumna pen politics, thawngchauh, naingai thawngchauh maw. Naingai thawngchauh sungah i lut khak loh nading in ah lai tampi tak sim ding, a tuaitung tampi tak la ding, teci saga, tenge cia cih dan in ah, khanghamte tungah hu dong in ah, thu kan in ah, amau i bua a tuaicong, amau i phiatna muh cihte pen dong in ah, hi to lecin damdam in ah kilamto ding a, mihing i ciang in ah i sih dong a kisin toto hi. Pilna siamna a siamsa mihing pen kisuak lo hi. Ganhingte zawhngeute khawng hileh amau i miuzu laih, sahangte khawng hileh amau miuzu laih a tua teng khempeuh complete a a nei pah thei. Suakin mihing pen tua hi lo hi, a kisin toto hi, ci hong gen pen kei bang hi ka sak mahmah. Hi in ah pil ta kei leng, siam ta kei le hang, i gam itna, i minam itna tawh, ci mai le hang, upna mah, lametnate mah tawh le itna tawh i sepkhop ciat ding ci in ah tuni in ah zong hih lai mun ah ZPCC Fundraising Committee te i makaihna deihsakna thugen ding in ah hun pha nong piakna tungtawn in ah tua teng pulak hi ning in, mailam hun ah Zogam Zomi a ding in ah ZPCC a deihtak in ah kiphungvui in, khut kilen in ah i minam, i gam a lamsang zo ciat ding in ah mimal kim a kuamah peuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Pu Khup. Lungdam mahmah ei, gam le minam a ding in ah na kipiakkhiatna, na thuakna te i zak ciangin ah tulai khangthak tampi tak in ah za in ah etteh leng in ah a hoih mahmah ding thu tampi tak om ahih manin ah thupi mahmah le manpha mahmah ei. In hih lai ah Kimpi ahi zongin ah Cin No cihte pawl in ah nong dotte pawl uh pen online ah kidawn lian ding in ah lem kei maw? In ah na theih nop taktak uh leh hih lai ah kei tung ahi zongin ah makaite khatpeuh ho leu cin ah kidawng thei ding hi cih tua tawh hong comment kik ning in ah. Hun tawm khat la lai ni, tulaitak Kawlgam nainganzi ahih kei leh Kawlgam politics tawh kisai in ah Ku Caw Su ahih kei leh Pu Khup in ah nong dawnsak ding in ah, Min Aung Hlaing in ah hih kiteelna a bawl zo takpi mah diam cih a masa in ah dotna nei nuam ung ei. Tua khat nong dawnsak thei diam uh? Tua tawh kisai in ah amau i Min Aung Hlaing i SAC te i ngaihsutna ah amau bel ci mai le hang a van gik lua mahmah ta i ciang a, a lamet bangin ah sugawp dingin ah ama thu kimang ziau dingin election khawng hih pak zo ziau ding cih a ngaihsut khak leh hong hi lo in ah kilumletin revolution khatvei mahmah zong a piang ngei lo mipite i langpanna tutung pen Kawlgam tuihualpi dan in a ci le hang 88, 2007, 2021, tua tuihualpi thumomte lakah tutunga pen mipi kihelna le mipi hihna nasia mahmah in a hih nop uh bel hih nuam tentan le amau a dingin Pyidaungsu Hluttaw a dingin ah mun 50 le mun li bek kisam hi lel in 25% pen amau kiangah om khinsa hi in, tua danin ah Pyidaungsu Hluttaw a hi peuh le Pyidaungsu Hluttaw sam thei ahih manin ah mun 50 le mun li cih lel pen Yangon taing data cih le Naypyidaw mun nih bekbek ah kiteel thei hi le tawh tua ci mai le hang upri 2008 constitution dungzui in ah a piang thei thu. Ahi zongin free and fair leitung bupi muh nadingin ah i ngaihsut ciangin ah ci le hang party thahat mahmah party, Kawlgam bup a dinga thahat mahmah party ahi NLD kihel lo. Tua tak ciang SNLD kihel lo. ANP kihel lo. Cih mawk pen amau a ding pan a zong hamsa. Ahi zongin hih nuam le uh hih thei. Lui kau poi pen om lo ding kici thei lo. Omsak nuam le om thei. Ahi a tua kiteelna hangin ah Kawlgam pen nakpi takin ah kilamdangna om cih sangsikin ah tua a beisa hun sangin ah zong suksia zaw lai ding in ah kei bang lamen ing cih tua teng pulak i pak ning ei. I cian ei, zang nop ei. Thupi ei. Tua ahih leh tua kitelna bang lampi hong hong veve dih suak ahih teh, in party thak khawng a lut ziahziah mai hiam, ahih kei leh tu-in ah party lian teng bang, party lian Kawlgam sungah, Kawlgam bup ai-awh a party pi a lian thum bang hih election a lut het lo ci leng, in ei a neuneu ci mai ni, minam neuneu khawngte ahi zongin ah a lut huai mah ahi hiam, a lut tak mah hiam cih na ngaihsutna nong gen thei lai diam uh? In ah kei muhna lian ah, den a ka gensa mah bang a, tua Pyidaungsu Hluttaw a ding bek ngaihsun ziau a, lutang liangko a van puak uh kisot pak nading danin a ngaihsutna bek tawh ahih leh bel, party neuneute tampi tak kul lo. Kul lo in ah, gentehna in ah tun ei Zogam sung bangah Zomite in ah party ZNP maw bang kisiam. Party hih nuam ung cihna bel tun hong sang in, lungdam huai in. Ahi zong a registration taktak pen hong pia takpi ding hiam? Bang hang hiam cih leh i mun i mual ah election om zo ding maw? I mun i mual ah election om takpi ding ahi phial le zong, hih i minam party min ai-awh in ah Zomi National Party cih i phuatna pen mite in ah politician tampi tak i hong muhna ah ci mai le hang, pawlkhat bangin bel hong awi lo zong om. Zomi min tawh khatvei siau khin in, hong piang lo khin nung sang tawh pha zo ci lel veve hi. SAC te i 2008 constitution nuai pan a zong bangmah hi zo lo ding, bangmah piang zo lo ding. Tua tak ciang election om phial mah le zong, no mun no mual, mualtung mi mun tampi tak kitelna om lo ding hi in, zumhuai lel hi lo hiam? Hih SAC te tawliang mang kici lel lo ding hiam? Cia bel hong gen tampi tak om in, kei bangin bel na na ci ing. Tua na ko Zomi sungah zong minam party khat om ding hoih a sa pawlkhatte i nasepna hi in ah, ko bang bel kankuat kei ung. Ahi zongin ah, thap pia lah hi kei ung. In ah amau i ngaihsut dan hi inteh. In ah ahi hang a sepna bawlna ah Zomite min mah paulap a nasem ahih tak ciang Zomi min hong dai loh theihtheih nadingin ah, kangtakin ah na hong sep thei dih uh. Tua bel lunggulh ung cih teng gen veng in. Tua hi in ah Kawlgam politic bel a lamdang hi. Ahi nop tak ciang a tun piteng nu bang suakta sakhenna, khutum lumlet a bang thei hi. Kawlmangpa akpin phiat, Kawlmangpa thu akpin phiat neu cih i pu i pate paunak hi in ah, kum tampi tak amau zong a kithuahna dungzui a tua paunakte a na koih uh hi. Amau a pen matcip letcip theih om pha kei in, a kalsuan zia uh manlang in, tu laitak zong ci mai leng Kawlgam politics tawh kisai lian pen kikhelna manlang mahmah hi zatzat in. Tun zong tua June kha hong bei le July kha sungah Kalong ap ding maw, ai kei leh ciaphiah suya khat hong phuaih ziau ding maw? Tuate zong et kul lai in cin, tua hi kei leh zong 90 kum banga ci mai le hang, Bogyoke Saw Maung hun lai, Bogyoke Muji Saw Maung hun lai in ah, a man bang 90 kum kitelna pen a Zote in ah 1947 constitution zang ding maw, 74 kum zang ding maw, ai kei leh a thak ap ding maw? No teng lawdaw kikum un la, ko galkapte ka hih ua leh galkap tanlia ciah kik ding hi ung ci khempeuh in ah 93 kum tak ciang ah ci mai leng ngiau na ping ngila khan a tham ziau ve. Ci dan hin amau i gen thu le a sep uh ahi bialbial a om in, tu laitakin ah ci mai le hang a gen hak mahmah thu tampi tak om in, a Kawlgam naingai sungah zong tu tunga Peace Forum bangah zong tampi tak sam uh hi. Party nei lote zong sam in, ei sungah bang a Zomi gimnam sungah bang ci le hang Pu Zo Zam le Pu Suan maw, India lam panin ah India te Pu Sale a Pu Suan, Pu Suan tua zong nana kihel thei in. Ka cihnopna ah dena i gengen sa mah banga Kawlgam nainganzi, Kawlgam kilamzia, vaipuakzia na khempeuh ah Zomite pen a tawntunga Pasian in ah ei le ei bangmah hi lo i kisak hang Pasian in hong makaihzia le hong lapsangzia maw, kei bang mu in, thu khempeuh ah a hoihna zong om, a hoih lohna zong om veve. Ahi hang na khempeuh pen mihingte na gel thei om in ah, ahi hang tangtungsak ding pen Topa Pasian bek mah hi cih hi in ah, Kawlgam nainganzi pen gen haksa ing. Ka pu in bel, Pu Gin Kam Lian in bel ci thei zel in, Jesu phaya ve ti me, Kawlgam a siam pen a kici politics lam tak a kan, upri paisaya, constitution paisaya, pinya sinten tampi tak gen. Tuni ciang dong kei tua khakna a tuate i gengente a sungsungte uh a piang khat zong mu nai keng. Mailam i theih nai lo vive a piang ding thu ahih ciangin ah, tua teng khempeuh pen Jesu Pasian bekin thei in te cih dan dungzui in ah, tuni in ah tua teng dan in ah ang kula ci mai leng den a tawh kisai in ah ang gen nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei, kician takin ah Kawlgam nainganzi na muh dan hong gen takte thang a huai peuhmah ei. In mi pawlkhat in ah tu laitaka Zomite sungah party thak khawng zong a register a ngah khin dan phial banga a tawilawn kei khawng om in, tua bel a register a ngah na dia step khat pen nasia taka phut to lai kul maw. In register ngah le zong i mun i mual tengah party kuang lui ngam mah diam cih khawng om to lai di ci o. Tua khawng tawm khat na gen beh nop om na? Ka kimaingapih mahmah khat in bel gen mah in. Lechin tum bang zan ni a Siante kiangah ka na hawhna dungzui un ah, Sianten a na thuzak uh ah, tutung kitelna pen Hlutdaw kusalete a matte a ding, kusale lawngte pen a min pulak lo in ah me khiat ding dan in a gel ni ci, cih khawng ngen ci mawk uh in. Vaisa peuhmah in koici me khiat ding uh hiam, party list system hiam cih khat mah om in cin, a party min bek dawksak ziau dingin a mimal min gen nawn lo ding cihte pawl dan in ah a ngen nuam uh ai tam cih khat om in cin. Palian Hang Khan Lian bangin ka kimaingapih mahmah pa kiangah mekuang hong lui sawm pilpul kei vo cih dan in ah hong pulak pah malam ei tua pan tawh ci in ah, ciamui le cih takin ah aman nui kawm san hong gen ven maw. In ah mun khat ah la uliante pawl dongin kitelna om thei ding leh kei dong ZNP panin ah mekuang lui theih nading hanciam nuam ing cih khawng zong a gen cih kawla hala dan mah. Om ve. Propaganda dan hi ding hiam, a tak mah hi ding hiam, amau a kihote le a gente bekin thei in cin hin. Election a om lian le political assassination bel tam in teh cih kei muhna hi maw. Lauhuai hi cih kei muhna hi. Kho hun hoih nai lo. Masa in ah thukim taka politics tawh kisai sabuai tungah kiholimna, thukimna a om masiah in ah election om le bel tampi tak buaihuai in teh cih kei muhna hi. Lungdam ei. Lungdam ei, kician ei. Ei pawl, zia donnop khawng a tuamtuam om diam uh, Pu Henry te, Pu Hau Mung te, Pu Ko Mang te, Pu Media Pu te, om hiam uh, donnop i lai-ah, Pu Khup tungah. Pu Peter Kim te zongin ah, om lian, Pu Henry am tuang na. Nana nong hi phot ve ua le. Nana ngai lai ni ngei. Om lian lo maw? Ai ve, om lian kei a le phamawh kei ei. Hun dong sau vei piang tung to ta ina. A yang view bel ong kah kah bilbel ai ciang a tua i party vai pen kilunglut mahmah cih maw? Kilang ina. Tua khat i gen takte view zong kah to ziahziah hi ina. Bang bai zong ina nuam hang ei, nang muhna, nang ngaihsutna le nang sannate kician takin a nong genkhiat man ina nakpi takin a lungdam hang ei. In tua hin cin a ZPCC hih lai ah fundraising committee in a maikal a pen ko US lam a dih in a holiday lianpi suak in a maikal pen live pong kinei zo lo dih cih mipite na nong theihpih na dih un a hih lai mun panin a kigen nuam hang in. Pasian hun pha hong piak kal le July kha kal nihna bel kipan kik ding. Tua tak ciangin a ZPCC media min tawh hong kileng to dih in a department tuamtuam panin a a thugenna lasakna i zongin a hong kigel to dih. In a beisa danin a fundraising committee min tawh hong kihih nawn lo dih in a tu in a i nasepnate Pasian hong hehpihna tawh kima zang toto ahih manin tua dungzui mah in a department tuamtuam in a hong makaih to dih. Ci zong tua khat gen to nuam hang ei guai. In tua bek tham lo in a i aw, i website maw, ZPCC website zong maikal kik sungah July second week kim ah hong ki upload khia zo dih maw, hong kihawm khia zo dih, ahih kei leh hong kihong khia zo dih cih lametna nei hang in a, tua bek tham lo in a, den a i gen mah bangin a, i Zogam galkap lam zong Pasian hong hehpihna tawh i gen sam mah bangin a, beisa hun sungah ze-etna ci ni ei. In a diadia i theih sam mah bangin a supporter tampi tak i om takteh, hih lam panin a, hi ta leh, tuipi gal pan hi ta leh, group tuamtuam i tam luat ciangin a Zogam galkap sung zong buaina lianpi om maw. Ahi zongin a Pasian hong hehpihna tawh tua buaina khempeuh tu in a kivengsak khin zo. Bek tham lo in a training thakte zong a sawt lo a man dih. Bek tham lo in a den a i gen mah bangin a mahameih tuamtuamte tawh zong Pasian hong hehpihna tawh ei Zopau mahmah leng in a, thukimna suaikaihnate a kipan mata tampi tak na kisem khin zo bek tham lo in a, Kawlgam bup level ah tayanta thautawi tuamtuamte tawh mahameih sepnate zong kimazang mahmah le kimuibut mahmah cih maw, a tomin a kigen ni in. Thu le la bel a diakdiak in a Zomi sungah poi mahmah na, zanhal nung Sani ni bangin a, ZPCC in a meeting kimuhkhopna sakahuai ci diam kinei khawm in a tua sung bangah a gilo nuam khat hong lut in, min gelh lo in, man hong lo in, tua pen a ut a dah a social media sungah hong khahkhia pah cih khawng, ei hoihna hong gen dih sang a thu omzia a kan nuam hi peuhmah lo in a hong vuihpha nuam, hong gensia nuam lel tawh, Zomi sungah tua bang dan a kiom lai, lungsim kinei lai ahih manin a, thu le la khempeuh, i theih khempeuh zong online social media sungah kigen ngam sap lo, kigen thei sap lo hi cih zong maw, mipi lam panin a i theih dih pen a kilawm hi in. A thei nuam taktak, gam le lei a it taktakte in a hih lai a makaite khat peuhpeuh tungah kidong thei lua. Mi muanhuai i hihna kal le i hihna pen hong kigen ngam lo dih cih tua ciang tawh kidawng kiukiau ni in a. Hi in tua bang dan lungsim nei a, mi kipawlna khat suksiat nop man, gensiat nop man khawng a min gelh lo, man hong lo khawng lut cih khawng pen kiom lai sa pen maw, Zomite i nainganzi, i politic khuak pen bel tua ciang hi lai sa pai manin a, cih tawh thu khempeuh puak kigen khia thei sam lo hi cih tua khat tawh thu kigen nuam hang in, nakpi takin a lungdam in. Tuni a hun hong pia Pu Kam Lam Khup tungah zong nakpi takin a lungdam hang in a, mailam ah Zomite adingin a hong cidam inla, hong thahat inla, minam vai ah na lianpi a sem zo lai dingin a Topa in cidam thahatna hong pia hen cih tuni in a Topa min tawh thupha hong pai ung ei. In tuni tak i tawpna dingin a, hih lai ah Pu Henry in a thungetna hong neihsak le, aman kam khat kam nih dot nop ahi zongin a gen nop ahi a nei a le hong gen hen la, tua khit ciangin a thungetna hong neihsak le cih amah zahtakna tawh Pu Henry Thang Cial dih ni ei. A Myanmar tawh hong suak vak ei, na en dih vo mipi in a. Hi le, hi e, lungdam e. Tuni Pu Khup, Kam Lian Khup hong thugente pen thupi mahmah in, a thugente pen i et kikkik ding ah, i Kawlgam i tangthu teng a zon vai mabana ding teng khempeuh na tampi dong gen pen khangnote a dingin ah pilsinna khat hi ci-in mu ing ei. in maban zong hong pai zel inla, thugen nang nei zel lecin nang om manin ah i view zong hong tam pah hanhan in ah, tuni bel nitak nung ahi mah bangin ah, a diakin ah US lam bang pen zan hong hi tak ngel in cin ah, tua hang teng tawh la kipan hak i manin ah tua ciang zong lungdam hoih mahmah. Pen maban ah deihtakin ah hong hanciam to in, i Zo movement underground, ahih kei leh underground le overground i nasepnate ah deihtakin ah hong pang un, no gam sunga om lamte nong nasepnate i gam a dingin ah sukha ding hi cihte hong cial nuam ing in ah, dotna zong nei nawn kei ning in ah, in lungdam in ah tuni kimu thei manin ah lungdam. I kipat man zong i makai, i gam makaite tawh zong hoihtak a i kiho zong thang a huai mahmah cih ding hi. In tua ahih manin ah maban ah deihtakin hong hun hong pia in ah hong gen zel in cih ZPCC fundraising committee min tawh hong ngen hi ning in ah, thu ngen ni le, lungdam ei. Thu ngen ni le. A lui Topa, na min kong phat uh hi tuni in ah, hih lai-ah om Zomi Zogam a dingin a lunghimawh, Zogam a dingin a hun kipia ko fundraising committee te zong in ah makaite tawh kimuhkhopna le live lonnate ah tang Topa nangmah in ah panna a laizang a tawp dongin a nong kithuahpih a nong gualzawhpih man ka lungdam a, na min kong phat uh hi. Tuni a ka lungsim ka ngaihsutnate, ka sunnate uh zong, ka lunggulhnate uh nangmah in ah hong tangtungsak inla, Zomite mi nuai hong koih loin mi tungah hong koih inla, a meidawn hi lo a meibul ah hong koih in thupha hong pia in, a sem a bawl a lunghimawhte khempeuh zong Topa cidam ludamna tawh kipumkhatna tawh na kong sep toh theih nading zong thupha hong pia in. Topa hih mai hun lam hun zong ka tup ka gelhnate khempeuh nangmah tawh nong makaih Kha Siangtho in hong kithuahpih den dingin, mun dang sawn nang nei lo ka Topa Jesu Khristu min suan kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei guai, tuni in ah diakin ah media hong sepsak media team te hi ta leh, hih lai-ah thugenna hong neihsak Pu Kam Lam Khup hi ta leh maw, in committee member khempeuhte hi ta leh, tuni in ah star hong piate, hong share sakte, comment hong piate, nakpi takin ah lungdam mahmah ei. Na sun pha na zan pha tek un la, Topa thupha ci ni ei le maw.